Chant de Salomon. Chapitre 1. Le plus beau des chants, qui est de Salomon. Offre-moi les baisers de ta bouche, car tes marques de tendresse sont meilleures que le vin. Le parfum de tes huiles est agréable. Ton nom est comme une huile odorante que l'on répand. C'est pour cela que les jeunes filles t'aiment. Emmène-moi, courons, car le roi m'a fait entrer dans ses appartements. Soyons joyeux, réjouissons-nous ensemble. Célébrons tes marques de tendresse plus que le vin. Elles ont raison de t'aimer. J'ai le teint hâlé, mais je suis jolie, ô fille de Jérusalem, comme les tentes de Kédar, comme les toiles des tentes de Salomon. Ne me dévisagez pas parce que je suis basanée, parce que le soleil a arrêté son regard sur moi. Les fils de ma mère se sont mis en colère contre moi. Ils m'ont envoyé surveiller les vignes, mais ma vigne à moi, je ne l'ai pas surveillée. Dis-moi, ô toi que j'aime tant, où tu conduis ton troupeau, où tu le fais coucher à midi. Pourquoi devrais-je être comme une femme drapée d'un voile au milieu des troupeaux de tes amis? Si tu ne le sais pas, ô toi la plus belle des femmes, suis les traces du troupeau et conduis tes chevreaux près des tentes des bergers. Toi que j'aime, tu as aussi belle allure qu'une de ces juments attelées au char de Pharaon. Tes joues s'embellissent de bijoux, ton cou de rangées de perles. Nous te ferons des bijoux en or, avec des points d'argent. Pendant que le roi est assis à sa table ronde, mon parfum répand sa senteur. Mon bien-aimé est pour moi comme l'odorant sachet de myrrhe que je porte la nuit entre mes seins. Mon bien-aimé est pour moi comme une grappe de henné parmi les vignes d'En-Gedi. Que tu es belle, ma chérie, que tu es belle. Tes yeux sont pareils à ceux d'une colombe. Que tu es beau et charmant, mon bien-aimé. Le feuillage est notre lit, les cèdres sont les poutres de notre maison, les genévriers sont plafond. Chapitre 2. Je ne suis qu'un safran de la plaine côtière, un lys des vallées. Comme un lys parmi les ronces, telle est ma chérie parmi les jeunes filles. Comme un pommier parmi les arbres de la forêt, tel est mon bien-aimé parmi les jeunes hommes. Je désire passionnément m'asseoir à son ombre, et son fruit est doux à mon palais. Il m'a fait entrer dans la maison des banquets, et son amour était comme une bannière au-dessus de moi. Ranimez-moi avec des gâteaux de raisin, ravivez-moi avec des pommes, car je suis malade d'amour. Sa main gauche est sous ma tête, et sa main droite m'étreint. Je vous fais jurer, ô filles de Jérusalem, par les gazelles et les biches de la campagne, tant que l'amour n'y sera pas décidé, n'essayez pas de l'éveiller ou de le réveiller en moi. J'entends la voix de mon bien-aimé. Regardez, le voilà qui arrive, escaladant les montagnes, sautant sur les collines. Mon bien-aimé est comme une gazelle, comme un faon. Il est là, debout, derrière notre mur, regardant par les fenêtres, jetant un œil à travers les treillis. Mon bien-aimé me parle. Il me dit « Lève-toi, ma chérie, ma belle, et partons ensemble. Regarde, l'hiver est passé, les pluies ont cessé, elles s'en sont allées. Les fleurs sont apparues dans le pays, l'époque de la taille des arbres est arrivée, et l'on entend le chant de la tourterelle dans notre pays. Sur le figuier,
Les figues précoces ont mûri, les vignes sont en fleurs et répandent leur parfum. Lève-toi, ma chérie, et viens, partons ensemble, ma belle. Ô ma colombe, dans les creux du rocher, dans les cavités de la falaise, je veux te voir et entendre ta voix, car ta voix est agréable et ta silhouette est gracieuse. Attrapez les renards pour nous, les petits renards qui ravagent les vignes, car nos vignes sont en fleurs. Mon bien-aimé est à moi et je suis à lui. Il conduit son troupeau parmi les lys. Avant que la brise se lève et que les ombres s'enfuient, dépêche-toi de repartir, ô mon bien-aimé, comme la gazelle ou le faon sur les montagnes qui nous séparent. Chapitre 3. Sur mon lit durant les nuits, j'ai cherché celui que j'aime. Je l'ai cherché, mais je ne l'ai pas trouvé. Je vais me lever et parcourir la ville. Dans les rues et sur les places, je chercherai celui que j'aime. Je l'ai cherché, mais je ne l'ai pas trouvé. Les gardes qui faisaient leur ronde dans la ville m'ont rencontré. Avez-vous vu celui que j'aime ? À peine les avais-je croisés que j'ai trouvé celui que j'aime. Je me suis cramponnée à lui et je n'ai pas voulu le lâcher avant de l'avoir fait entrer dans la maison de ma mère, dans la chambre de celle qui m'a donné la vie. Je vous fais jurer, ô filles de Jérusalem, par les gazelles et les biches de la campagne, tant que l'amour n'y sera pas décidé, n'essayez pas de l'éveiller ou de le réveiller en moi. Quelle est cette chose qui monte du désert comme des colonnes de fumée, parfumée de myrrhe et d'oliban, de toutes les poudres odorantes d'un marchand? C'est le divan de Salomon. Il est entouré par 60 hommes forts choisis parmi les hommes forts d'Israël. Tous sont armés d'une épée, tous sont exercés à la guerre. Chacun son épée à la taille pour faire face aux dangers de la nuit. C'est le palanquin du roi Salomon. Il l'a fabriqué avec les arbres du Liban. Ses colonnes, il les a faites en argent, ses appuis en or. Son siège est en laine pourpre. Son intérieur a été décoré avec amour par les filles de Jérusalem. Sortez, ô filles de Sion, et contemplez le roi Salomon. Il porte la couronne nuptiale que sa mère lui a fabriquée le jour de son mariage, le jour qui a fait la joie de son cœur. Chapitre 4. Que tu es belle, ma chérie, que tu es belle. Tes yeux derrière ton voile sont pareils à ceux d'une colombe. Tes cheveux sont comme un troupeau de chèvres qui dévalent les montagnes de Galaad. Tes dents sont comme un troupeau de brebis fraîchement tondues qui remontent du point d'eau après avoir été lavées. Toutes portent des jumeaux, aucune n'a perdu ses petits. Tes lèvres sont comme un ruban écarlate et tes paroles sont charmantes. Comme une tranche de grenade, ainsi sont tes joues derrière ton voile. Ton cou est comme la tour de David, construite en rangées de pierres où sont suspendus 1000 boucliers. Tous les boucliers ronds des hommes forts. Tes deux seins sont comme deux faons, les jumeaux d'une gazelle qui broute parmi les lys. Avant que la brise se lève et que les ombres s'enfuient, je m'en irai à la montagne de la myrrhe et à la colline de l'oliban. Tu es toute belle, ma chérie, et il n'y a pas de défaut en toi. Quittons ensemble le Liban, ma fiancée. Quittons ensemble le Liban. Descends du sommet de l'Amana, du sommet du Senir, du sommet de l'Hermon, des repères des lions, des montagnes des léopards. Ma sœur, ma fiancée, tu as conquis mon cœur. Tu as conquis mon cœur d'un seul regard, d'un seul pendentif de ton collier. Que tes marques de tendresse sont délicieuses, ma sœur, ma fiancée.
Tes marques de tendresse sont bien meilleures que le vin, la senteur de ton parfum que tous les aromates. Ma fiancée, tes lèvres ruissellent du miel des rayons. Du miel et du lait sont sous ta langue, et la senteur de tes vêtements est comme la senteur du Liban. Ma sœur, ma fiancée, est comme un jardin verrouillé. Oui, un jardin verrouillé, une source scellée. Tes rameaux sont un paradis, où poussent les grenadiers aux fruits les plus exquis, les hennées ainsi que les nards, le nard et le safran, la canne et la cannelle, toutes sortes d'arbres à oliban, la myrrhe et l'aloès et toutes les plantes aux parfums les meilleurs qui soient. Tu es une source dans un jardin, un puits d'eau douce, des ruisseaux qui coulent du Liban. Réveille-toi au vent du nord, viens au vent du sud, soufflez délicatement sur mon jardin, que son parfum se répande. Que mon bien-aimé entre dans son jardin et en mange les fruits les plus exquis. Chapitre 5. Je suis entré dans mon jardin, ô ma sœur, ma fiancée. J'ai cueilli ma myrrhe et mes aromates. J'ai mangé mon rayon de miel et mon miel. J'ai bu mon vin et mon lait. Vous, nos amis, mangez, buvez et enivrez-vous de marques de tendresse. Je suis endormie, mais mon cœur est éveillé. J'entends mon bien-aimé qui frappe à la porte. Ouvre-moi, ô ma sœur, ma chérie, ma colombe, mon amie parfaite, car ma tête est mouillée par la rosée, mes cheveux par les gouttelettes de la nuit. J'ai enlevé ma robe, faut-il que je la remette? J'ai lavé mes pieds, faut-il que je les salisse de nouveau? Mon bien-aimé a retiré sa main du trou de la porte, et mon cœur a frémi pour lui. Je me suis levée pour ouvrir à mon bien-aimé. Mes mains dégoulinaient de myrrhe et mes doigts d'huile de myrrhe sur les poignées du verrou. J'ai ouvert à mon bien-aimé, mais mon bien-aimé était reparti. Il n'était plus là. Le désespoir m'a envahi quand il s'en est allé. Je l'ai cherché, mais je ne l'ai pas trouvé. Je l'ai appelé, mais il ne m'a pas répondu. Les gardes qui faisaient leur ronde dans la ville m'ont rencontré. Ils m'ont frappé, ils m'ont blessé. Les gardes des murailles m'ont enlevé le châle. Je vous fais jurer, ô filles de Jérusalem, si vous rencontrez mon bien-aimé, dites-lui que je suis malade d'amour. Qu'a-t-il de plus que les autres, ton bien-aimé, ô la plus belle des femmes? Qu'a-t-il de plus que les autres, ton bien-aimé, pour que tu nous demandes de prêter un tel serment? Mon bien-aimé est éblouissant. Il a le teint rose. On le reconnaît parmi 10 000. Sa tête est de l'or pur. Ses cheveux sont comme des feuilles de palmier qui ondulent. Ils sont aussi noirs qu'un corbeau. Ses yeux sont comme des colombes près de cours d'eau qui se baignent dans du lait posé près d'un bassin bien rempli. Ses joues sont comme un parterre d'aromates, des talus couverts d'herbes odorantes. Ses lèvres sont des lys, elles ruissellent d'huile de myrrhe. Ses mains sont des cylindres d'or, sertis de chrysolite. Son abdomen est de l'ivoire poli couvert de saphir. Ses jambes sont des colonnes de marbre posées sur des socles en or pur. Il a l'aspect du Liban, la beauté sans égale des cèdres. Sa bouche est la douceur même, et tout en lui est désirable. Tel est mon bien-aimé, oui, tel est mon chéri, ô fille de Jérusalem. Chapitre 6.
Où est allé ton bien-aimé, ô la plus belle des femmes? Dans quelle direction ton bien-aimé est-il parti? Nous le chercherons avec toi. Mon bien-aimé est descendu à son jardin, au parterre d'aromates, pour conduire son troupeau dans les jardins et pour cueillir des lys. Je suis à mon bien-aimé, et mon bien-aimé est à moi. Il conduit son troupeau parmi les lys. Toi que j'aime, tu es aussi belle que Tirza, aussi jolie que Jérusalem, aussi impressionnante que des troupes rassemblées autour de leur bannière. Détourne tes yeux de moi, car je ne peux pas leur résister. Tes cheveux sont comme un troupeau de chèvres qui dévalent les pentes de Galaad. Tes dents sont comme un troupeau de brebis qui remontent du point d'eau après avoir été lavées. Toutes portent des jumeaux, aucune n'a perdu ses petits. Comme une tranche de grenade, ainsi sont tes joues derrière ton voile. Il y a peut-être 60 reines et 80 concubines, ainsi que des jeunes filles sans nombre. Mais il n'y en a qu'une qui est ma colombe, mon amie parfaite. Elle est unique aux yeux de sa mère, elle est la préférée de celle qui l'a mise au monde. Les filles la voient et elles la déclarent heureuse. Les reines et les concubines la voient et elles en parlent avec admiration. Qui est-elle, cette femme qui brille comme l'aurore, aussi belle que la pleine lune, aussi pure que la lumière du soleil, aussi impressionnante que des troupes rassemblées autour de leur bannière? Je suis descendu au jardin des noyers pour voir les jeunes pousses dans la vallée, pour voir si la vigne avait bourgeonné, si les grenadiers avaient fleuri. Mais en peu de temps, cette envie m'avait mené jusqu'aux chars de mon noble peuple. Reviens, reviens ô Sulamite. Reviens, reviens, pour que nous puissions te contempler. Pourquoi contemplez-vous la Sulamite? Elle est comme la danse de deux troupes. Chapitre 7. Que tes pieds sont beaux dans tes sandales, ô noble fille. Les courbes de tes cuisses sont comme des bijoux, œuvre des mains d'un artiste. Ton nombril est un bol arrondi, que jamais le vin mélangé n'y manque. Ton ventre est un tas de blé entouré de lys. Tes deux seins sont comme deux faons, les jumeaux d'une gazelle. Ton cou est comme une tour d'ivoire. Tes yeux sont comme les bassins de Heshbon, près de la porte de Batrabim. Ton nez est comme la tour du Liban, qui regarde en direction de Damas. Ta tête est majestueuse comme le Carmel, et tes cheveux sont comme de la laine pourpre. Le roi est subjugué par ta chevelure ondulante. Ô toi que j'aime, que tu es belle et que tu es charmante, plus que tout autre délice. Tu as la hauteur d'un palmier, et tes seins sont comme des grappes de dattes. J'ai dit, je grimperai au palmier pour en saisir les régimes de fruits. Que tes seins soient comme des grappes de raisin, que ton souffle soit aussi parfumé que des pommes, et que ta bouche soit comme le meilleur des vins. Qu'il glisse dans la gorge de mon bien-aimé, comme le vin qui coule doucement sur les lèvres de ceux qui s'endorment. Je suis à mon bien-aimé, et c'est moi qu'il désire. Viens, ô mon bien-aimé, sortons dans la campagne. Nous logerons parmi les aînés, nous nous lèverons de bonne heure et nous irons dans les vignobles pour voir si les vignes ont bourgeonné, si les fleurs se sont ouvertes, si les grenadiers sont en fleurs. Là, je t'exprimerai ma tendresse.
Les mandragores répandent leur senteur. À nos portes se trouvent toutes sortes de fruits exquis. Les fruits fraîchement cueillis comme les plus anciens, ô mon bien-aimé, je les ai gardés pour toi. Chapitre 8. Si seulement tu étais comme mon frère qui s'est nourri au sein de ma mère, alors, si je te rencontrais dehors, je pourrais t'embrasser sans que personne me méprise. Je te guiderais, je te ferais entrer dans la maison de ma mère, celle qui m'enseignait. Je te donnerais à boire du vin aromatisé, du jus frais de grenade. Sa main gauche serait sous ma tête et sa main droite m'étreindrait. Je vous fais jurer, ô filles de Jérusalem, tant que l'amour n'y sera pas décidé, n'essayez pas de l'éveiller ou de le réveiller en moi. Qui est cette femme qui monte du désert, appuyée sur son bien-aimé? Sous le pommier, je t'ai réveillé. C'est là que ta mère t'a donné naissance. C'est là qu'a accouché la femme qui t'a donné le jour. Place-moi comme un sceau sur ton cœur, comme un sceau sur ton bras, car l'amour est fort comme la mort, la fidélité inflexible comme la tombe. Ces flammes sont un feu ardent, la flamme de Jah. Les eaux agitées ne peuvent éteindre l'amour et les fleuves ne peuvent l'emporter. Si un homme proposait toutes les richesses de sa maison pour acheter l'amour, on les mépriserait profondément. Nous avons une petite sœur qui n'a pas encore de sein. Que ferons-nous pour notre sœur le jour où on la demandera en mariage? Si elle est une muraille, nous construirons sur elle des créneaux d'argent. Mais si elle est une porte, nous la barricaderons avec une planche de cèdre. Je suis une muraille, et mes seins sont comme des tours. Ainsi il peut voir que j'ai l'esprit en paix. Salomon avait une vigne à Baal-Hamon. Il a confié la vigne à des cultivateurs. Chacun d'eux payait 1000 pièces d'argent pour les fruits qu'elle produisait. Je possède ma propre vigne, et j'en dispose à ma guise. Les 1000 pièces d'argent t'appartiennent, ô Salomon, et 200 à ceux qui prennent soin de ses fruits. Ô toi qui habites dans les jardins, les compagnons cherchent à entendre ta voix. Je veux l'entendre moi aussi. Fais vite, mon bien-aimé. Sois rapide comme la gazelle, comme le faon sur les montagnes où poussent les aromates.